telefonowy. Heja. Heja. Ale nie ma wyboru. Heja. Bez heja byłoby strasznie. Heja. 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 Alternatywa w telefonach na kartę. Heja. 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 Proszę. Heja. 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 Najwięcej w Heja klubie. Heja. Heja. Ekstraklasy. Heja. Więcej. Heja. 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 Alternatywa w telefonach na kartę. Zawsze łatwiutka. Heja. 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 Uwielbiam to. Heja. Wiem to. Heja. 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 Na co tylko chcesz. Heja. Heja. Proszę. Heja. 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 Zero groszy. Heja. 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 Rozmów trwał. Heja. Nieproste. Heja. Absurdalnie proste. Heja. Heja. Sieć. Heja. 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 Nieproste. Heja. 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 Proste. Heja. Proste. Heja. Proste. Heja. Heja. Proste. Heja. Heja. Fon. Heja. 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 Absurdalnie proste. Heja. Heja. Proste. Heja. Proste. Heja. Proste. Heja. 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 Bardziej, Idź. Heja. bardziej, Na Heja.pl. Heja. bardziej, Heja.pl. Heja. Iż heja. No raczej. Heja. No raczej. Heja. No raczej. Heja. No raczej. Heja. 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 Chce się zowie. Heja. Zowie. Heja. kup na Heja.pl, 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 kup na Heja.pl. Wiesz co robić.pl. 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 Też tego chcę. Heja.pl. Wiesz co robić. Heja.pl. Wiesz co robić. Wiesz co robić.